Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zedún mor báiyain asó, beggún gom asó bóli acá gorómor. Lelle do acá sing RFA ttú dase ekkán hóbor tuillé mor báiyain. Zibá Cinar hókumotor dase Asia Pacific r zibá hás kuzeller uggúa dase party asé, Mastor Seng Gosong u songoriyóre dase kuzelle híba Bormár mazé zaiyóre foóñiccé goi. Bormár hoçé foóñiccé en hoitó sailé, Kecin Lemore Themodo KIO r dase zibá thana cók asé, Kecin Bagir, Lain Samrur mazé Januarir 11 tarikor mazé dase zaiyóre ki goijjé, bagi ókkol loiyóre dol óiye, sairgúa bagi loiyóre ekku fúañti dol óiye, ekkán dase neze dhákor decór cánti torkire aníbolla, baade siyasotor bútore bagi ókkolóre gólai felaibólla aijja Cinaye kucíc gorér. Toi sairgúa bagi honnúa honnúa en hoitó sailé, zibá Mog bagi e Themodo asé híba, baade TNLA Thaing Lemore Apue, toi TMNA Kukeng Apue, KIO, KIO, Kecin Lemore Apue, sairgúa bagir dase ekkán thana cók, ziyán niki tará Lain Ca Thenin dede dase ekkán cóor asé eriya. Yíanor mazé zaiyóre ite zai cántir baabute hítarar loiyóre dol óiye dé dehá zar Cinar kuzelle. Toi eçe dase kuzelle ókkolór fúañti, kuzelle dhái zibá Eciyar mazé gúrafira goré eriya hálot ókkolóre dase Cinar hókumotor torfóttu cántire aníbolla saá de héndilla uggúa party. Híbar fúañti aró uggúa party giyé, Cinar dase Union Prenir Presu Luncore thanar dase Dudiya Yencaremu zibá Mastor Gobaleng asé, híbayó hoçé giyé itarar fúañti accíl. Toi itará zaiyóre KIO r Lain Car mazé dase ki hoitó saár en hoilé mor báiyain, aijja Cinattú dór fori giyé goi, Bormár bútoror bagi híinoré dase cántit aníbolla, cántir bóiçokor bútore gólaibólla, Bormár military adde Bormár NLD government e itará kucíc goríyoré nofarér, yíanor zoriya dase aijja Cinattú aiyóre eçé gorá forér. Cinaye kiyólla gorér en hoilé mor báiyain, iín motolob óilla. Motolob hoóde Keccañoré dhahóttu zette íte fosét banaiyóre dase Bormáre guñça gili háiyaiyér. Te ziín bagi party asé, híin dase dinottú dine Cinalla bóli keñça boni zargói. Eliín Arkanot foijjonto dase Cinalla dase keñça bonibó de yían dekíyoré, aijja dase Cinattú dase héndilla MP ókkol ziín Eciyar mazé dase gúrafira goré, cánti anibó hoódde party íba zaiyóre, aijja bagir Lain Car mazé, KIO r Lain Car mazé zaiyóre, HCC ín loiyóre, tará loiyóre muháida goittó saádde, yían añára koumottú báfi fara foribó, aijja Cinattú hondilla tokolibó giyé goi. Toi añára Ruáingaye ki gorír? Añárattú ki gorá foribó? Añárar party zibá asé, hókkor zomat íbaré beggínottú bol diya foribó. Endilla bol dile iín beggín aibó, ite zettór bitu pawar ola óibo goi, átiyar dara hóde inkilabor nise, yían dase añára Ruáinga koumottú buzí fara foribó mor báiyain. Toi e loiyóre solla macóra goijjé, Cinattú zibá kuzelle dhái aiccé híbaye. Toi Mog bagiye hoitó saádde, giyé de Januarir 4 tarík, zibá niki Neija Song ókkolóre attack goijjé, híba kiyólla goijjé en hoiyóre tarár loiyóre dase kessú sual zuwab goijjé. Toi itará, Moge saádde ki, añárar hókkun añára faiyóre baade dase añára ki goittó saár, cántir bóiçok goittó saár en hoiyóre Kainsú Gaye hotá yían hoói diyé. Toi aró oinno bagi ókkolór dase ittiyar ókkol saiyé, tuáñra dase hondilla goríle dase cántir mazé góli bagái de yían eriya. Toi Cinattú ze party uwá giyé, hítara hoitó saádde, ham yíanoré dase ek mottó, dui mottó goríyoré ki gorí nofaribó, muháidar mazé dase aní nofaribó de yían dase mockil asé. Iínoré bicí kucíc gorí ana foribó, ek mottó, dui mottó loiyóre dase bagiré cántir bóiçokor bútore góla hoódde yían bicí ekkán dase kothín mockil asé. Héen hoiyóre báfa sinta goríyoré bagi sairgúa loiyóre dase dol óiyoré, toi aháre enjon dase hotá yían hoiyé de, yíanoré dase KIO r ukkóta bucógri zibá niki Engbala asé KIO r, híte dase Facebook page or mazé leikké de yíanoré dase RFA ye hóbor gán muúntu tulí ainníbo. Bagi ókkol loiyóre héndilla cántir bóiçok, cánti goríbolla bóli bóiçok, iín ek mottó dui mottó yó noóibo, aró dase boóut mottó dase iín eçé bútore dase mamala bicí betal de yían, ótfaiye Bormár military adde hókumotor bagir dormiyanor mazé ziín átiyar doijjá party ókkol dase faári elakar mazé asé, iín dase firka bonti bonti óiye. Iín dase ite buzí faijjé, eçé bútore hondilla mamela hothín asé dé yían eriya. Te toror Kuzulir affú ókkol ziín asé, íin dase tarár fúañti dase Laincat cóorottú dase boóiyoré, hána tána háiyoré, baade dase wafes óiyoré giyói en hoór. Toi mor báiyain, añára Rohingya koumottú báfi fara foribó, aijja tinnúa sairgúa sairgúa bagi bagi ettefak ói zargói, baade dase fura Arkanor mazé laráir math banai félar. Añára zodi cók kaçi táki, Amerikaye loi dibo, ite loi dibo, uite loi dibo, honíkkare honíkka loi no dibo. Aijja átiyar doijja faáthi Kecing ókkol mozbut óiye dé tolla, Cinaye ziyán miçá lebel diyóre baade dase bordaror elakar mazé dase añára ekká gorí dase cánti gorí félai en hoiyóre, aijja Min Aung Hlaing ye jenosaid gorí no faredde yíanolla bóli dase Cina cúari saiyóre, íte hono Borma koumolla ehsáni goittó aiyér dé no, hítar faida híte goittó aiyér dé. Te íte Arkan foijjonto zeste foóñiccé goi, Arkan hoóde yían Ruáingar, añára tuáñrattú yó báfi fara foribó, eilla hoóssa thaimor mazé ki ín nilam goríyoré Mog Bormare ar motto dai féla foredde Arkan, néki zaré te tíyaiyóre zar meçi tattú hásil gora foredde, goríbolla zibá hókkor zomat, ARSA hoiyóre Arkanor zominor mazé dase aijjó foijjonto Mog Bormar loiyóre maramari dibolla toiyar ói táikke, hítararé añára hondilla gorí bagi hínor dóil gorí mozbut gorí di, añárar zominnán añára hásil gorí fariyum de yían, hár uggúa mor báiyaindóttu báfi fara foribó. Toi mor báiyain aró ki hoitó saár en hoilé, Bormar bútore faári elakar mazé dase ziín bagi ókkol asé eriya. Toi bagi ókkol dase ehón Bormar militariye dase 4 mac larái bon goijjum hoiyé dé yíanor mazé bagi ókkol fath fath ói giyé dé dehá zar. Zibá SSP bagi asé, átiyar doijja faáthi. Toi híbaye dase MCN or mazé dase corot beggín zodi furo óile sain goríbo en hoódde, ítarar mon motabek zodi taráre hókumot dile toi goríbo hoódde wa. Toi ítarattú dase tinnán corot asé, híin zodi fura no goródde óito gile ítara MCN or mazé ki no goríbo? Dostokot cántir boithokor bútore dase tará no gólibo, cántir mazé dase no gólibo en hoiyóre bagir dase zibá bumu Seong asé, Seong e dase hoó dibo. Tará dase Bormar uttore 12 bagi ek party. Toi zibá niki LPCC asé eriya, LPCC beggínor dase monca endilla de, hítarar mon motabek óile toi baade dase MCN or mazé dase sain goríbo de, noóile dase Bormar militari loiyóre dase tará MCN or mazé sain no goríyore maramari dibo, en hoiyóre dase SSP dase aijjó foijjonto ki gorát asé, maramarit asé. Toi mor báiyain, kessú Bormar hókumotor succanir adde Min Aung Hlaing or miçá hátor mazé dase kessú bagi aigiyói, ar kessú bagi dase no aiyé de, íne dase ódode din rait maramari gorér Bormar kuna bo kuna. Toi ítara saádde Cinar adde Bormar policy óiye de, añára dase beggíne mili eçé bagir bútore zodi fath fath gorí komzur gorí di félai faille, toi bagi ín dase muúmikká zai no faribó, ódode dase ítarare gulamir mazé dase mari mari aró rakí faijjum. Toi étolla mor Ruáingga báiyaindóre yián hoitó mone hoódde, aijja Ciyam Prene Tonde elakar mazé bagi beci ónor zoriya aijja hókumote sail gorí taráre tará Cina foijjonto miliyóre fózzat gola di faijje. Héndilla añárar Arkanor mazé yó dase héndilla báiyain party ókkol dase, e party, o party, honó party nái. Uggúa party de yían ekin goríba de ARSA. ARSAr mazé beggínottú góliyóre zodi añára zodi decólla mehénnot gorí de óite gile añárar zomin añára faiyum, noóile mor Ruáingga báiyain añárar zomin dehá no zar. Toi boóut dhoilla siyasotdar báiyain de dase firkabazi gorí dase party ibá no ibá, honó party nái, uggúa partyr uore ekin ano. Allaye dase ziyán hókum goijjé, nobiye ziyán gorí gil, héndilla motabek goillé añárar zomin añára faiyum, noóile dase héndilla mesal tuáñra soó, ehón Tonde faári elakar mazé dase Bormar hókumot loi Cina loi miliyóre bagir bútore dase héndilla firkabonti goríyore dase bagire dase fath fath gorí di féladde yían nozorot mazé, hár hóborot mazé aiyér wa. Toi mor báiyain, uottú aró fer hóbor aró uiththé de dehá zar. Aijja 2-3 dinot de dase zibá niki Bormar Andangor mamala loiyóre dase duwá writerore dase gólai félail Kuwalung adde Kucosur eriya. Ítarare aiyuk keng goijjé de, afil goijjé de yíanor mazé dase fura duniyair nainga daggattú dase héndilla sofir ókkol baade dase writer, Saddangor dase editor ókkol beggíne aiyóre dase tarár ungor hañsé dase entezar goríyore Bormar tarár ungor bisar yíanore saiyé wa. Saiyé de yíanor mazé dase beci gollot faisala niyalaiye, tará sugriye dase taráre ziyán niki ekkán gollot enjam diyóre, aháre enjam dase taráre bana yián diye, e loiyóre dase tuáñra taalukot asé, er dase nombor dase Kucosur tarár jawalor mazé dase faiyí, héen hoiyóre taráre baade dase honókkan ki gorí no de, sáza hom gorí no de, duniyai ekkán acá gorí tákile noóile itaráre sáza hom gorí dibo, noóile itaráre eri dibo. Héen hoiyóre hás gorí dase European Unionottú foijjonto dase manúic ókkol aiyóre entezar gorí sail wa. E aháre enjam dase ítara ki hoitó sar, yián dase beci gollot faisala funaiyé, toi añárar dil foijjonto dase yar dhoilla mikká ki ói giyói, dil báñgi giyói, dil beci ocánti óiye Bormar faisala yián funiyóre. Toi beggíne hoitó sádde hás gorí European Union ottú zette barbar tarálla duniyadari Amerika mater, Bormar hókumotottú miliyóre eéñte eri di félan accíl de zagar mazé, aijja tará sukriye dase fáisala goijjé de yían dase bicí ekkán dase taajubi golloti fáisala goijjé, en hoiyóre dase ítara hoór, te yíanor mazé dase ehónor mamala ítarar loiyóre soler de ín, Bormar president zibá U Ming asé, ítar loiyóre dase ki goré, muthi goré, en hoiyóre beggíne dase ocánti zahér goríyore, zar zar ote tete dase giyé, ítarar beçiyaine dase bicí ocánti ówa. Te étolla mor bái en hoitó samodde, yían ekkán dase ódde Ruáingalla faida óiye, Yuro adde Amerikattú zodi zibá uggúa niki ítare kucosú adde Kowalungoré dase edi félaito hoil, íbar mazé Bormaye edito buli, uitará pecar hom gorí félaito. Ruáinga dase arekka gorí fissá ói zaito. Te yíanor mazé dase mozlumor dua asé. Bormar hókumot hámaka kusúr bon foribó, foribólla dase ítara ki no goré. Hín Allaye gorédde, kucosú adde Kowalungoré fura duniyaiye nozor di táikke de Ruáingar fisé fisé Ruáingar mamala zendilla ítarar mamala ye duniyaiye héndilla gorí tulí dóijje. Tulí dóri aháre enjan dase íte na Ruáingare hók dibo na ítarare eri dibo de yían duniyaiye dase ót gorí faijje. Te mor báiyain, mozlumor fúañti dase Allah sáat asé, hókkor zamator fúañti Allah sáat asé. Ar uggúa Ruáinga báiyaindóttu dase buzá foribó, din bodin dase Bormar uore dase hálot ókkol hondilla hóraf ói aiyér de yían. Te añárattú ki gorá foribó yían, añárar koumottú, añárar Ruáinga báiyaindóttu buzá foribó. Bormar mazé bosórottú bosór hórafi ham adde nicáli hírunor ham dase bicí ói zargói, tuáñrare uottú tulí diyum. Iín dase Cembrene tadde Cembrene mazé hírun gas adde, hírun adde bing, Borma hotát bing hoó de eriya. Te iye gula iínottú dase añki diyóre, ziín kiri niyele híin loiyóre dase nicáli cis ókkol dase bana dewa. Te iín bori zargói de yían nolla buli UN or dase ODC ekkán asiren genza niyalaiyé. Te yíanor mazé 2017 lóti dase, Bormar mazé iínor kéti bicí ói zargói, hírun kéti bicí ói zargói, en hoiyóre hotágan hoiyé. Te 2017 mazé accíl de dase 20,000 eka. Te 2018 mazé bori zaiyóre dase 90,000 ekaror uore dase ki ói giyé, iínor kéti ókkol gorér. Te hás gorí dase Cembrene mazé dase Sekunai Rekain hoó de 17%, Cembrene mazé dase 15%. Te mor báiyain só, aijja dase Bormar military lóti loi, bagi lóti loiyóre, endilla goríyore dase fura decóre engori hótom ói zargói, fura decór dase manúic óite, ba dase maincór aibor hót, maincóttu dhahañti, e koum iínottú dase fura Eciyar bútore, ya ar moto iíne dase bicí cúru gorí felaiyé de hírun gas lagaiya. Te iín beggín Cinar border or eçe hottú. Te beggíne miliyóre bout dhoilla bout dhoilla nicáli dabai ókkol banai banaiyóre dase fura duniyai borbad di féladde étolla. Aijja dase ICJ ttú yó dase ítaralla report niyalar Bormalla. Toi baade dase UN ttú yó niyalaiyé, hírun kéti dase bicí gorí féladde Bormat. Iínor thiañ loiyóre baade dase íte ítare marer, íte ítare marer. Endilla goríyore iíne ki gorédde, fura Bormare dase ocánti gorí felaiyé de koum iíne, iínor zoriya. Te mor báiyain, hoisé de Borma hoó de yían dase foóila cúruttu dase rekod hírun besar mazé. Ehónor mazé yó dase talac gorí sailé duniyait dui lombor mazé fori giyé gói. Dui tin decór border or mazé ham iín goré, hás gorí dase Cina etodin cók gorí táki faijje, iínor amodoni loiyóre kiyólla mari fare, iín dase betailla zagar mazé ar dhákottu dec nái hísabe oinno decór mazé di no fare. Te iín dase 10 tikka maloré dase 1 thiañ loiyóre dase 8 thiañ guñça dase, endilla dhákor dec ókkole ki goré, faida goré. Te iínor zoriya dase iín besibó, baade átiyar ókkol dase kinibó. Te iínor mazé zetodin faida dóro gorí fa duniyaiye hoói no fare, te iínor taakotor zoriya entú dase koum hóraf gorí, hóraf ói zargói, ontú baade dase asláha ókkol dase bicí ói zargói, Bormar mazé dase cánti hom ói zargói. Te iínor mazé thaimor mazé dase Cina hoó de íba cók gorí tákkil. Ehóno duniyai Ruáingalla buli duniyai zette sairó kultú sibi dóijje, ei mamala yián neeli aigiyé diya, hámmaitté kessú uçé hoó de, Ruáingare hók no donor mazé, e bútore bútore dase dini decór border or mazé dase, e hírun kéti ókkol lagai lagaiyóre, fura hodún nosóli koumor uore hondilla zulúm ói zargói, yián fura duniyaiye dase tháar faiyóre, aijja Ruáingare zulúm gorónor zoriya, ar no nenge beggíne dase sibi dóronor zoriya, Cinaiye ítare kaaba de, kaaba donor zoriya dase, fosímor dec ókkole asté asté Bormar tala golar mazé dase, hontú mamala hóraf ór, kiyór zoriya hóraf ór, te iín aijja report ókkol dase duniyair muúntu niyalai der ar Cinaiye hoó de iínore ki gorá foribó, bon gorá foribó. Eto bosór horé giyíli, eto bosór beggíne mili zuli none fura koum hóraf gorí di felodde. Te étolla mor báiyain, e Cina hoó de íba bicí hóraf cis. E Bormar hókumot loi, military loi miyai, óde óde dase bútore bútore añára dase códori gorír hoiyóre, uottú códorir ká abar, e bútore hóraf kam iín gorédde étolla duniyaiye dase aijja fotó mari mari ore dase yián, BOA news ottú tuillé diya, Bormar hírun kéti yiánoré.